Malɛ ji̱ Kuɔth. Ci nɛy ɛ welcome kä cäŋ in dhiecdiɛn, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ja̱l kɛɛl kɛ nɛy bä rɛy jokä, kä canɛ cop kä cäŋ in dhiecdiɛn. Cäŋ in dhiecdiɛn ruac kɔn kɛ your testimony are very sure. Testimony Kuɔth ki nen Kuɔth ɛ wa kɛ very sure ɔ kɛ thi thuɔ̱k ti ti thi̱n. Ɛ jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɔ. Pan canɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ canɛ jɛ liŋ mi ca kɔn ka̱m ɣöö ci kɔn dee dual kɛ luk kɔn i̱ ti la ji̱ gɔal Kuɔth. Kɛ ɣöö ram in cuŋ nhiam Kuɔth ɛ jɛ ram in ro̱ŋ ni jɛn. Ɛ walɛ bi dämandan ni kam gua̱n Iliana jɛn bi luny jɔkɔ bɛ kɔn bɛ luäk bä kɛ jɛn cäŋ in dɔ̱diɛn kä ɣöö ɛŋu dee ruacni Kuɔth, nin Kuɔth ki testimony Kuɔth ɣöö kɛ thuɔ̱k bɛ lar kɔn, bɛ lip kɔn kɛ pal banɛ cu rɛy ŋi̱i̱c kädan. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ gua̱n Iliana cäŋ ni mɛ ŋot ɛ däk kɛ ji̱ kɛ juey ɔ. Ci lɔcdä tɛth ɣöö ci go̱r banɛ ruacni Kuɔth banɛ kɛ nyuak kɛɛl ni bi kuäär Kuɔth bɛ jɔwdu bɛ yi̱r ɛ jɛn kä bɛ ji̱ luäk kɛ yiëëdɛ kɛ ɣöö bi cäŋ ɛmɛ bi thuɔ̱k nɛy. Thank you. Welcome. Amen. Amen. Gɔaa palnɛ. Ɛ jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kua din luɔc kɛ ji̱ tɛth lɔaac kɛ ɣöö ci nɛy nyɔk kɛ nɔŋ kɛ cäŋ in ji̱ ɛmɛ gua̱a̱ra. Nɔ bo̱th nɛy rɛy ŋi̱i̱cä bi nɛy wä thi̱n. Kä bi nɛy moc kɛ yiëëdu min gɔaa gua̱a̱ra. Kɛ nɔ riet in bi nɛy kɛ lat bi ka riet bä kɛ ji̱. Ba ŋɔa diaal thiek kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, ciöt Gatdu la gua̱a̱ra. Amen. Amen, amen. Gɔaa, rɛy ŋi̱i̱ckä min wä kɔn thi̱n la Thursday, ruac kɔn kɛ ɣöö his testimonies are sure. Mi luɔt ni ɣöö dee kɛ lar ni ɣöö lat kɛ diaal kɛ cuŋ kiɛ kɛ thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ, lat kɛ diaal kɛ cuŋ kiɛ kɛ thuɔ̱k. Dee ni canɛ kuën kɛ dit dit cio̱k kä 14. Bäth 7. Ɛnɔnɔ. Cɛ wee ŋuɔ̱t Kuɔth Nhial gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛn la jaakɛ tëk kɛ bum. Kä luëë Kuɔth Nhial kɛ thuɔ̱k. Kɛn la jaakɛ ram mi kui̱c duɔ̱ɔ̱r kä pɛl. Cɛ wee luëë Kuɔth Nhial kɛ cuŋ, kɛn la jaakɛ lɔc ran kä gɔaa. Luëë Kuɔth Nhial puɔth kɛ kɛn la duɔ̱ɔ̱p a jakɛn kä bɔy. La bi dee kɔn wek kɛ wä nhial kɛ dit, ɛ dit mɛ gɔaa lɔŋ dit, dit ɛ ca gɔ̱a̱r kɔn ɛ dämanda ni David guam ɛn. Ɛ kɛl mɛ gɔaa lɔŋ kä wä luëë Kuɔth Nhial pua̱nykiɛn kɛ cuŋ. La bä kɛl mɛ dɔŋ mi dee kɔn duac thi̱n gua̱a̱th mɛn. Kuanɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛn tämɛ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ ti ŋuan kɛ bɔkni ti ŋuan te ca gɔ̱r. Bɔkni tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ cär nath, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ cieŋ nath, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ guic in guic raan ɛnɔ kɛ jɛ. Then bɛ rɔɔdɛ moc kɛ luëë kɛ te bɛ yath piny kä ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi tëk kɛ deri cieŋ ɛnɛnɛ. Bɛ rɔɔdɛ bi ram rɔ moc kɛ guir tekä kɛ kɛn ŋuɔ̱t te ce̱tkɛ ɛn tɔ. But wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci cieŋ nath diaal la kɛn. Tha̱a̱ŋ ruac in tin lat naath kɛ ɛn nɔ kɛ cärkiɛn ɛ guic in guic kɛn ɛn duɔ̱ɔ̱r tha̱a̱ŋkiɛn ci kɛ thuɔ̱k. Mi lat kɛ kɔn ɛ ruac Kuɔth gua̱a̱mɛ. Ɛn ɣöö ruac ni Kuɔth Nhial kɛn diaal kɛɛl. Kɛ cuŋ gɔw kɛ jakɛ ram mi dɔ̱a̱r dee jakɛ pɛl kɛn kä min di̱t ni jɛn kɛ thuɔ̱k. Ko mi go̱o̱r mi no̱ŋ ni example inan kɛ nhiam ɔ. Ɛn täämɛ mi tɛk riɛk mi ci tuɔɔk dee naath guic kɛ duk ti go̱o̱l. Rɛy duk ni ti go̱o̱l in ci na duɔ̱ɔ̱r guic kɛ jɛ tɛk nɛy ti dee guic kɛn kɛ thuɔ̱k. Kɛ nɛy ti dee rɛ cärkiɛn bäl. Kä nɛy te tha̱a̱ŋ nath bä ti dee cärkiɛn te ci bal tɔ dee ŋut dee kɛn kɛ ŋäth bä la ti thuɔɔk bä. Ti dee kɛn nɛy ti kɔŋ wä ŋi̱eec kɛ kɛ. Ɛn ɣöö mi ci ni mɛ tuɔɔkä dee ni mɛ lɛ ni tuɔɔk bä dee na ŋi̱eec kɛ ti ci tɔ thuɔɔk. But ruac Kuɔth thɛk mi ci rɔɔdɛ gɛɛr thi̱n. Cuŋ ɛ guäthdɛ kä tin diaal in latdɛ pua̱nynikiɛn ca wek ɛ thuɔɔk. Mi nhiam mi ca kam kɔn ɛ ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth ɛ cikɛ rɔ gɛɛr. His laws does not change. Kä ŋut Kuɔth mi cikɛ rɔɔdiɛn gɛɛr, ɛŋu bi rɔɔdɛ gɛɛr ɔ? Ɛ wa min bi rɔɔdɛ gɛɛr ɛ min ci ŋut Kuɔth guur. Ɛn ni mi ci ŋut Kuɔth guur bɛ rɔɔdɛ yi̱k gɛɛr kɛ ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ gɛɛr. Ram mi lo̱ŋ ŋuɔ̱t Kuɔth ɛ jɛn bi gɛɛr rɔɔdɛ bɔ. Ciɛ ŋuɔ̱t Kuɔth bi gɔɔr, bi gɛɛr rɔɔdɛ kä ram mi lo̱ŋ ŋuɔ̱t Kuɔth. Kɛ jɛn kui̱ mi lɛ kɛ nɔ cikɛ rɔɔdiɛn gɛɛr ɛ kɛ ɣöö Kuoth ca wä jɛn ram mi cak nhial kɛnɛ piny. Kä rɔm mɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n ni kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in cɛ guic ni jɛ. Cɛ mi guic kɔn cäŋ la käny kɛ nyɛn gua̱a̱th la käny kɛ jɛ kä bɛ kuny kɛ nyɛn gua̱a̱th la kuny kɛ nyɛ mɔ. Kin wäär kɛnɛ cäŋ däär kin kɛ rɔɔdiɛn mɛ gër. La tɛn kɛ jɔm kɛnɛ tɔt bä. Päth bä ŋut kɛ la bä kɛn kɛ kɛn päth da̱ŋ wäär rɛw kɛ ruɔ̱n. Mɛ ŋut Kuɔth ɛn jɛ ta̱a̱diɛn ɛnɔ tekɛ thi̱n cɛ ni kɛ ta̱a̱ la tekɛ ŋu kɛ tin diaal guic kɔn kɛ rɛy ɣɔaa tɔ. Cikɛ rɔ̱diɛn gɛr. Kɛ ɣöö cɛ ti diaal cɛ kɛ cak. Kä nyɛ la kuäär ŋɔaani diaal ɔ. Jɛn bä nyɛ la luuk kä ti diaal ɔ. Ɛn täämɛ ku Baibol kɔn lɛ jiök i̱di ɣä. Kɛ ɣöö ci ŋut Kuɔth rɔ̱diɛn gɛr. Ro̱ŋɛ ɛn ɣöö denɛ Kuoth denɛ jɛ ŋäth. Cɛ ni kɛ bä la ŋäth kɔn ɔ bä bi ɣɔw bɛ bak run. Ɛn la ŋäth kɔn ɛnɔnɔ. Bi nyin ku diaal bikɛ rial ɛ kä kɛ ŋi̱i̱c jɛ bi ɣɔw bak run. Na mi ŋäth i̱ ɣɔw ɛn ɣöö bɛ bak run kä ŋi̱i̱c jɛ ram in ɣöö jak ɣɔw kä bɛ bak run i̱ ɛ Kuoth. Ɛŋu dee kɔn kulɛ pen ɣöö banɛ Kuoth banɛ ŋäth kɛ jɛ mɔ. Ɛ täämɛ mi ci piny a mec. Bi rɔɔdu yi̱k rial kä bä kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ bi nhial bɛ dɛm kä bä lɛ ni piɛth. Mi ŋäth jɛ ɛn ɣöö bi lɛ ni piɛth. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ci Kuoth cɛ ŋut mi ce̱tkɛ ɛn ɣöö cɛ rial kä bɛ tekɛ ruel kɛnɛ tɔt. Kä ram min ku mëët kɛn ɣöö rial kä ci kɔn dee ŋäth. Ca ɣöö ro̱ŋ ni ɣöö denɛ Kuoth denɛ jɛ ŋäth. Kɛ ɣöö ci tin cɛ rial kä cikɛ rɔ̱diɛn gɛr. Gua̱a̱th ɛmɛnɛ ca kulɛ lar ɣöö di ɛ ro̱ŋ ni kɔn kɛ ɣöö banɛ ran yi̱k gɛr kä ŋut Kuɔth. Ci ŋut Kuɔth kɔn bä guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kuan jɛ lar ɛn ɣöö mi lo̱k kɔn ɣöö dɔ̱ŋ banɛ kualä banɛ jɛ pälɛ täämɛ. Ci ŋut Kuɔth rɔɔdɛ bä gɛr ɔ kɛ ɣöö cä lar cia bä kualä cä ku woc ci ŋut mɔ cɛ jiɛn thil cɛ bä lɛ ŋut thin ɛn muɔɔr. Ci ŋut Kuɔth kɔn bä guɔ̱ɔ̱r rɛy cɛŋ ni kɔn ti jiäk. Cia nan in jiɛɛk ni jɛn banɛ man ni jɛ rɛy ŋut ni Kuɔth kä ɣöö bi ŋut Kuɔth bikɛ kɔn kulɛ gɛr. Canɛ bä gɛr ni kɛ. Ca kɔn jiök mi nan, ca kɔn jiök ni̱n te wä gua̱ndan ɛn ɣöö gat cut mi nan ɛn ɣöö i̱ ŋut Kuɔth cikɛ rɔ̱diɛn gɛr. Ŋa̱th ni Kuoth kä nhɔk ni lueekɛ tin cɛ ka̱m kɔn. Ɛ cäŋ ni mɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jiɛɛk ɛ bä. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ täämɛ dɔ̱ŋ dee kɔn lɛ guic nɛy diaal in gɔw nyinkiɛn kɛ nɛy ti ca ŋut Kuɔth guur ɛ kɛn. Mäni kɛ nɛy ti da kua̱r luɔɔk ni bä ti ca la̱th nhiam naath bä. Cikɛ luɔɔk bä ci kɛn kɛ guur bä. Kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni a mac kɛ cuŋkiɛn. Kɛ ɣöö ni ram mi kulɛ kua̱r luɔ̱ŋni mi ku luɔ̱ŋni lɛ ŋun. Kuan la rom mi te yɛn kɛ wec ji̱ wec te yɛn thi̱n kɛn kua̱r tin dee ŋut wec dee kulɛ ram thi̱n kɛn. Kɛ kɛn nɛy ti la tul kɛ ŋuɔ̱t wec kɛ kɛn tɔ. Kɛ jɛn kui̱ ben nɔn ti ram guic nɛy diaal ɛn ɣöö ŋut gɛɛr kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö mi ciɛ la ram ram wa jek cɛ yio̱o̱k kumɛ cam ba näk. Kä ciɛ lɛ wä jek run ɛ gatdu nyin i̱ yio̱o̱k kumɛ cam biɛ lɛ dip nɛ mɛ jɛ lip. Ca gatdu ca ɛ bä näk. Kɛ kui̱ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Go̱o̱r kɛn jɛ ba ŋut ba kɛ gɛr all the time. But ca kɔn kuli jiökä ram ɛmɛ cɛ ce̱t kɛ kua̱r kɔn ti te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ ti la gɛr kɛ cɛrkiɛn kɛ ta̱a̱ in tedi kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö tulkiɛn bä kɛn pua̱nykiɛn tulkiɛn ŋut. Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr meni ŋut kɛ bä cikɛ rɔɔdiɛn gɛr. Ɛ cäŋ ni mi ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca yɔk ɛ ta̱a̱ cieŋni tin jiäk tin lat kɛ ni la kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Kuoth ŋotdɛ käp ɛ ŋut kɛ thi̱n. Ca wä gɔaa ni wä dee kɔn cuɔ̱ŋ rɛy ŋuɔ̱tni Kuɔth. Kɛ wä ca kɔn bä lɛ yɔk. Tɛkɛ riet Kuɔth ti gɔw ti dee kɔn kɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɔ̱ŋ. Ti dee kɔn kulɛ nyuɔ̱th ta̱a̱ cieŋni Kuɔth. Kä ɣöö ɛ cäŋ nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cay. Ci bä go̱ri bi cay kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Kɛ ɣöö bi ŋa̱c ni ɣöö ci Kuoth cɛ wi̱cdɛ cɛ ri̱t. Wut kɛl ɛn a jiök mɛn an Kuoth ɛmɛ wɛ ben bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bɛ däk ɛ bɛ yik apologize kä ji̱ Sodom kɛnɛ Gomorrah. Kɛ ɣöö guic jɛ di cɛn mi ci Kuoth na pal ta̱a̱diɛn. Guic jɛ ɣöö ji̱ Sodom kɛnɛ Gomorrah kɛ gua̱a̱th nan ca kä luk kɛ luk mɛ bey ni jɛn lɔ̱ŋ kä luk in lɛ luk ni kɔn. Cɛn mi ca kɔn pal ta̱a̱ cieŋ ni jiäkdan. Ca kɔn pal yak nath, ca kɔn pal mac nath, ca kɔn pal ɣöö dɔ̱ŋ banɛ nɛy tin tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, banɛ kɛ mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ci Kuoth lɛ ŋot kɛ mɛ duäc ɛn a cɛ duäc ɛn a mëëdan. Ciɛ jɛn ɛnɔ ken Kuoth rɔɔdɛ gɛr. Ɛ ɣöö päl ɛ ɣöö mäth ɛ kɔn läm ɛmɛ. Ɛ mi dee dual ni kɔn kɛ jɛ muɔɔr. Then ɣöö dɔ̱ŋ dee ja̱ŋ ni kɔn ɣöö banɛ te jiäk ɛ banɛ kɛ lat. Canɛ wä rɛy ruacni kɛ. Kä dit cio̱k kä 43. Bäth 5, guɛcni min cɛ lar gua̱a̱mɛ kɛ kui̱ lueek ni Kuɔth. Psalm 93, verse 5. Cɛ lar inɛ. Cɛ wä kä ŋuɔ̱tku thilɛ mi wa̱a̱nykɛ. Kä luaakdu bi gɔɔydɛ rɔ rɛl. Amäni cäŋ kɛl lo̱k Kuoth Nhial. Ɛŋu canɛ jek kä tämɛ? Ŋut Kuɔth ca wä thilɛ mi wa̱a̱nykɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi gɛɛr kɛ rɔɔdiɛn thi̱n. Banɛ wä nyɔk kä dit 19. D19165. D119, verse 165. Nɛ mɛ diɛ wä nyɛn dit ni jɛn rɛy din diaal. 165. Cɛ lar nɛ. Mal mi di̱i̱t a kɛ nɛy ti nhɔk kɛ ŋuɔ̱t ko. Thilɛ mi dee kɛ jakä tɛt. Ɛŋu lat Kuoth Nhial ɛn tämɛ? Ɛŋu lot ni ɣöö ca kɔn jiök mi naan ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca yɔk ɛ ta̱a̱ kin lat kɛ ni jiäk ɛ ji̱ rɔ a ŋualɛ. Ci nɛy ti ŋuan la ji̱ Kuɔth bä tha̱a̱ŋkiɛn ji̱ kɛ go̱r bakɛ bap kɛ bap nɛy ni ti. Ban tämɛ jiök Baibol kɔn. Ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk ɛn ɣöö mal mi di̱i̱t tɛkɛ nɛy ti nhɔk kɛ ŋuɔ̱t ku kɛn. Nɛy ti nhɔk kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kɛn wa tɛkɛn kɛ mal mi di̱i̱t. Kä ŋu tuɔɔk kɛ mɔ? Thil mi bikɛ jakä tɛth. Thil mi bikɛ gɔl mi bikɛ kulɛ jakä tɛth. Cɛ gɔl li mi gɔl kɛ kɔn walɛ guɛn jiɛkni kɛ tin diaal tin mɛt kɛn naath kɛn ɣöö tol ŋuɔ̱t Kuɔth, tol ŋuɔ̱t Kuɔth, tol ŋuɔ̱t Kuɔth. Kiɛ ci Kuoth ŋut kɛ cɛ kɛ pa̱t wec. Kiɛ ca ŋuɔ̱t Kuɔth ca kɛ pa̱t, ca kɛ pa̱t jɔɔc jiaal kɛ Yecu kɛɛl. Thil mi lɛ ŋuɔ̱t ɛ go̱o̱r kɛ kɔn. Ŋut Kuɔth cikɛ rɔ̱diɛn gɛr. Mi nhɔk i̱ ŋut Kuɔth ɛ wa thil mi bi jakä tɛth. Canɛ käth mɛ dɔŋ nyɔk nen kä dit 18, verse 30. Dit 18 verse 30. Duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ɛmɛ cɛ wee, cɛ wee duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ɛmɛ cuŋkɛ. Kä ruac Kuɔth Nhial tɛ guäthdɛ kä jɛn ɛ ko̱t nɛɛni tin luakä rɔ jɛ. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛ tämɛ? Dup Kuɔth diaal pua̱nykiɛn ɛ wa tekɛn di wa kɛn ɛ cuŋkɛ. Kä ruacdɛ puɔ̱nydɛ jɛn Kuoth wa jɛn ɛ tɛ guäthdɛ. Nɛ mɛ cɛ rɛ kɛ example i̱ kamɛ kɔn mi naan. Ɛn tɛmɛ mi wee guuri sciences nyi manda ni nyaw nɛ ɛ doctor. Ɛn tɛmɛ mi ya i̱ ŋi̱eec kɛ run naŋ wäl tɛ wä kä keni lɛ wä lɛ duel wal. Ba i̱ jiök ni ci ŋi̱eec kɛ kɔn run naŋ wäl tɛ wä kɛ cɛ lɛl ŋuɔ̱t guäthdɛ la jɛn. Cɛ rɔɔdɛ gɛr. Mi ji̱ ram gɔ̱r sciences bä jɛn nɔnɔ. La bi nyin ɣɔaa diaal gɛr kä rɔɔdiɛn. But ruacni Kuɔth tekɛ guäthdiɛn kä thilɛ mi wa̱i̱ŋkɛ. Thilɛ ɣöö ruac yɛ thaar, thilɛ ɣöö ruac runi tɛ kuɔr tɛ ci wä. Ɛn kɛn ruacni Kuɔth tɛ lärɛ Adam kä ŋuɔ̱t kɛ kɛ thuɔ̱k mɛ walɛ mɛ ruac kɔn. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ gɛr ni kä ti nyin ŋuan duŋdɔ kɛn ruac Kuɔth rɔɔdɛ mɛ gɛr. Kä cuɔnɛ jɛ bi ŋäth bä. Kɛ te mi wee guic rili nɛy ri ŋuan diaal ŋi̱i̱c ruacni Kuɔth kä ŋuan diaal. Ɛ kɛn thuɔ̱k ëë ca la̱t gua̱ndɔɔŋni kɔn te kɔn. I̱ ɛ göl kɛn thuɔ̱k ëë den ɛ la̱t nɛy ri cɔt ti in tämɛ. Kɛ guic kɔn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ luk ëë bi Kuoth luk ni nɛy te kɔn kɛn luk mɛ luk ni kɔn ɛ kɛ gööl. But in tämɛ nyuth ruac Kuɔth kɔn ɛn ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth cuŋ kɛ guäthdiɛn ni kä Adam mɛ mäni walɛ. Ɛn jɛ ruac ëë ca la̱t jɛ kä ŋuɔ̱t ɛ thuɔ̱k bi mëë walɛ mɛ ruac kɔn. Thilɛ pek kɛl mi bi ŋuɔk jɔɔr ɛ ruacni Kuɔth mi biɛ lar ɛ Old Testament mɛ cɛ kua Old. Banɛ ku ruac kɛ New Testament kä rɔadɛ thilɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cuŋ kɛ gua̱thnikiɛn. Kä cɛ lar ɛ ɣöö di cɛ wee jɛn ɛ ruacni kɛ ti cɛ wee jɛn ɛ ko̱t nɛɛni diaal ti luɔk kɛ rɔ jɛ. Bi luäk jek kä Genesis. Bi luäk jek kä Nyuuth. Luäk in dee jek kä Genesis kiɛ tuk cä kɛ ɣɔaa ɛn jɛn the same luäk bä bi bi jek kä ŋa, bi bi jek ki cɛ lat bä kä ŋu, kä Nyuuth. Kä thin jɔkdiɛn kä jɛn cäŋ ɛmɛ. Kɛ ɣöö canɛ jɛ kɔ ŋa̱c ɛ ŋut Kuɔth ci kɛ rɔ̱diɛn gɛɛr. Ca kɔn jiök kä nɛy ti la Christian ni. Ruacni Kuɔth diaal ce̱tkɛ kɛ lämbär mi mɛɛr coku rɛy muɔth kiɛ bathari mi jäl kɛ ji̱. Mi jäl rɛy kui̱ni. Kiɛ jäl gua̱a̱th mi tekɛ ŋɔak. Kiɛ jäl gua̱a̱th mi tekɛ kui̱. Rɛy muɔth. Go̱ri buay mi bi kuli jiök cu codu läth gua̱a̱mɛ, cu codu läth gua̱a̱mɛ. Bi pɛn kɔk kiɛ ba i̱ yɛth ɛ kuɔɔk gua̱a̱mɛ kiɛ tɛkɛ jiath ni ca thok ti wit mi a cuŋä. Kiɛ dee nɛn mi wuri rɛy muɔth. Rɛy wa wur kɔn thin mɛ gur kɔn mi bi cok kɔn mɛr mi bi kɔn kuli nyuɔth duɔk. Mi thil ji̱ pathari yɛ mɔ. Ba cok i̱ yath ɛ kui̱. Bi kɔath bikɛ kɔth ɛ kä. Bi but kɛ mi teth ni ciaŋ. But mi ci rɔɔdu muc kɛ pathari yɛ mɛ bɛ wä biɛ mɛr duɔpdu. Ci ker kɛ run waŋ. Ciɛ mɛr. Kä ci duɔp ciɛ nɛn. Din bi Kuoth bɛ i̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ ji̱. Bɛ i̱ nyuɔ̱th tin ci gua̱n jiäkni kɛ yath piny tin go̱o̱r ɣöö ba i̱ gɔl ɛ kɛn gua̱a̱th ɛ wi̱i̱ thi̱n ɔ. Ba ni wi̱i̱ go̱o̱r bi jiɛɛn kɛ run waŋni ciaŋ. Jiɛɛn la muth kɛ ɣöö jiɛɛn la muth ɛ ɣöö kin rɔɔdu moc kɛ riet kɛ rɛy ruacni Kuɔth. Bɛ i̱ kulɛ nyuɔ̱th pɛl ti dee ja̱l kɛ ji̱ kɛ jɛn cäŋ mi yet kɛn ɛmɔ. Ba i̱ gɔl a gua̱n jiäkni. Canɛ kuɛn kä Di̱t 114. La jɛn Baibol in jɔkdiɛn. Di̱t 114. Banɛ jɛ kä 105 kɛnɛ 110. Psalm 19, Psalm 119 rather. Verse 105 and 110. Aŋu cɛ lar guamɛ? Cɛ wä ruacdu ɛ lämbär kä ɛ buay ciökni kä. Ɛ nyɛ ruac cɛ lar kɔn mi dan. Mi ŋi̱i̱c kɔn ruac Kuɔth i̱ ɛ buay. Keri kɛ run waŋä. Muc rɔ kɛ bä thaari. Ko mi ci keri run waŋ. Cuɔt mi ŋa̱c rɔ ci ɣɔw wä cɛ buay. Ɣɔw ɛ muth kä kɔn rɛy cäri kɔn kɛn rɛy lo̱cni kɔn. Kui̱ kɔn tin ci gua̱n jiäkni kɛ lath piny kɛ nyɛn cäŋ ɛmɔ. Bi rɔ yik moc kɛ bä thaari. La riet Kuɔth. Bɛ i̱ kulɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Bɛ bäri tin ci gua̱n jiäkni kɛ lath piny kɛn diaal bikɛ kulɛ nɛn. Kä mi wi̱i̱ cäŋ ni wä tok ɔ thil riet Kuɔth. Bɛ tek rɛ ŋuan dee ba i̱ gɔal lɛ kɛn. Ɛn jɛn la David ni mɛ guamɛ. Kä riet mɔ bä thuɔk kä kɔn bä walɛ. Ɛn jɛn kulɛ la pal kɛ ji̱ mi ci ker run waŋ ɛ gua̱a̱ tin. Kä mi ɛ lämbär bä duɔ̱ɔ̱p kulɛ mɛr kɛ jɛ. Kä bäth 151. Cɛ wi̱c ci nɛy tin ci ji̱ nyuɔni a dɛp duŋdɛ ɣöö cɛ bi cɛc. Kä cieŋ ku ɛŋu lat ɛŋu lu riet ɛmɔ jɛ ɛn tämɛ. Ji̱ nyuɔni rɛy wa̱a̱rɛ naan ci lɛl ɛ niɛn ni kɛn. Nin ni kɛn cäp kɛn ni cäp kä ɣöö banɛ ŋak banɛ jakä pɛn du Kuɔth i̱di. Ni kɔn example ya kam kɔn kui̱ Daniel. Tekɛ nɛy ti lät kɛ jɛ kɛɛl kä kum mɛ tɛ thi̱n kä Babylon lo̱k kɛ niɛn kɛ wäär kɛ cäŋ däär kɛ ɣöö banɛ Daniel banɛ jɛ moc riɛk kädi. Banɛ jakä tekɛ riɛk kädi kɛn kuäär. Nɛ mɔ bä ja̱ rɛy gua̱th la̱t ni kɔn diaal. Tekɛ ram mi a per rɔɔdɛ niɛn kɛ wäär kɛ cäŋ däär kɛ ɣöö dee ji̱ moc riɛk gua̱th la̱t in ti thi̱n bä. Ram mi per rɔɔdɛ niɛn kɛ cäŋ däär kɛ wäär kɛ ɣöö dee ciötdu dee jɛ ya̱r dee di ka thi̱n nɛy ti cɛt kɛ tɔ̱tɔ̱. Pin kɛ rɔɔdiɛn niɛn. Wäkɛ niɛn amäni bi cikɛ cap jek mi ba ku la̱t läthi kɛ di run. Cäŋ mɔ banɛ jɛ kulɛ nɛn ni diɛn. Banɛ jɛ nɛn ni kɛ ɣöö cuk canɛ dan moc kɛ bathaari. Mi bi kɔn kulɛ bo̱th rɛy ni̱ni ti wee kɔn. Rɔm bathaari du jɛn riet in jɔak ni kɔn lat guamɛ. Kɛ ɣöö ŋut Kuɔth cikɛ rɔɔdiɛn gɛɛr. Ka̱m ni jɛ ɛn ɣöö kɛ kɛn bathaari ti jäl kɛ kɔn kɛ cäŋ däär ba kɔn kulɛ nyuɔth tin ci gua̱n jiäkni kɛ lath piny. Kɛ ɣöö dee kɔn kulɛ cɛy du. Kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ kɔn kulɛ rɔm dupdɛ. Ɛnɛ Kuoth Nhial jɛ puɔth yɛ, bia pälä kɛ riet thuɔny thuɔny tin tekɛ, ɛnɛ Kuoth Nhial tekɛ kɛ kɔn. Manɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔŋ ni. Amen, amen. Ci lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, brother. Kä ci ka very clear kɛn ŋut Kuɔth kiɛ testimony Kuɔth bikɛ cuɔ̱ŋ forever. Kä ci David kɔn luäk kɛ banɛ kɛ understand kä banɛ kɛ nhɔk. Ci ji̱ mɛ lar ɔ kɛ ŋut ti tekɛ liberty ti lony kɔn. Thiec ca kɔn kulɛ thiec kɛ jɛ kɛ guut ɛ guamɛ ca wee, what are practical ways that keeping God's law and rules and testimony have helped you in your life? Raan ɛ ku car kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic jɛ ŋut Kuɔth ci kɛn i̱ tëëk i̱di rɛy tëëkädu kiɛ ci kɛn i̱ gaŋ i̱di kä rik tin dɔ̱ŋ dee kɔn te thi̱n rɛy tëëkä mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ca wee kɛ kui̱ tet kä mɛn dɔ̱diɛn kiɛ kɛ kui̱c ɛn dɔ̱diɛn. On the other hand, what have you suffered from violating them? Kɛ kui̱c ɛn dɔ̱diɛn mi ci kɔn ku tëë ci kɔn ŋut Kuɔth ɛ ti ci kɔn kɛ guur. Ɛŋu ci jek ɔ la riɛk rɛy tëëkädu kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ? Ɛn i̱ wecɛ te kɔn thi̱n ɔ tëëkɛ ŋut, right? Te kɔn kä Mɛrkɛ mɛ tëëkɛ ŋut. Mi ci ŋut highway kä ci kɔn kɛ violate. Cäŋ ca i̱ bi naŋ kä jiɛɛl. Dɔ̱ŋ ba i̱ moc kɛ ticket, kiɛ ba i̱ moc kɛ warning, right? Kä mi ci keep lɛɛli jɛ, bɛ yik tekɛ consequence. Mi dɔ̱ŋ ci raan näk, kiɛ ci something else mi ci lɛl, ɛn i̱ bɛ tekɛ rik bɔ. Ŋut ɔ bɔ, ɛn pua̱ny kɔn ti ŋut thi̱n bɔ. So, any duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ ŋut ti yiɛnɛ ti guur kɛnɛ. So, kä ku la Kuoth in cak ɔw, tëëkɛ order bɔ. So, ŋut kɛ kɛn ca ka̱n tɔ ɛ yan kɛ ji̱ wi̱ec muɔ̱ɔ̱n bɔ kɛ cäŋ ɛ kɛn lo̱k kɛn Kuoth. Bi ji̱ kɛ ɣöö ca nhɔk kä nak raan kiɛ di nyi raan di kɛ kual kiɛ di ŋut tëë di kɛ kɛn ŋut Kuɔth ɛ kual ɛ lo̱k ti̱ni kä ŋut ɛ kɛn use kɛn kɛ tɔ̱ kɛn i̱ den kui̱c Kuoth. Kä kɔn nɛy den kula ji̱ gɔal Kuɔth, dee kɔn Kuothdan kula kap nhiali, dee kɔn gua̱ndan kula kap nhiali dee. Ɛ lesson ni gɔal lɔŋ ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ kɛn ti diaal ci lat kɔn dɔ cäŋ nɛ mɛ cuc puɔ̱nydu mɔ. Bi gak kɔn gɛ mal, bi kɔn nɛ kɔn cu lony. Banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Thank you. Amen. Amen. Palnɛ. Ɛ jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, Gua̱di̱n ciɛ nyuɔ̱th kɔ rɛy ruaacni ku tämɛ. Ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram mi ci rɔɔdɛ gɛr. Nhökdu mëë cak ni ɣɔw ŋot ɛ thi̱n. Ci ciaŋ dueeri da jɛ bɛ gɛr kä ci lät kɔ tin jiɛk ci kɛn ɛ bɛ gɛr. Kɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi ci rɔɔdɛ wany. Kua din kɛ kɔn la wany rɔ tɔ. Bakɔ rɔ bar kä bi nɛy rɛ ni ri̱ŋ kä ji̱ nyɔ. Kua din ni nhɔk nɛy ta̱a̱ kɛ mɔ kɛ kui̱du kɛ ɣöö nhökdu kɛnɛ päläkädu mi di̱i̱t. Mɛ cäŋ ci nɛy rɔ bar ci nɛy wä ni pa̱a̱n kua din la wi̱i̱ kɛ nyɔk kɛ col jɔk. Mi gɛr nhökdu rɔɔdɛ kua din ci ɣɔw dee ŋot cuŋä. Ɛ täämɛ deri ɣɔw deri ɛ cak ni kɛ kuɔr kɛ dee la däk kɛ dee nyɔk ɛ cak ti kɛ luaŋ. Kä ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ liw dee ɛ Kuoth dee thil ram mi dee ŋot tëëkɛ thi̱n. Kä dee rɔ nyɔnɛ kɛ thia̱a̱ŋ kɛ nɛy deri cak thi̱n. But kɛ kui̱ nhökädu cɛ go̱o̱r bi kɔn ji̱ jiäkni ce̱tkɛ ti̱ti̱ bi nɛy rɔm thi̱n kä bi nɛy kulɛ gɛr rɛy ni̱ni. Läŋ nɛy ji̱ kua̱rä ɛn ɣöö muc kɔ kɛ nhök rieni ko mi bakɔ cäŋ la tuɔk kɛ ji̱. Ko bi nɛy kulɛ la gɛɛri rɛy ni̱ni diaal tin jäl nɛy thi̱n. Muc kɔ kɛ luaŋ kä ɣöö ci nɛy bä tin ni luaŋ bumäda ba guiy ni luaŋdu ji̱n Kuoth ɛ cäŋ nhial kɛnɛ piny. Bi nɛy kulɛ cal bi nɛy muc kɛ kɔ̱a̱c lɔaac mi ce̱tkɛ kɔ̱a̱c lɔaacdu. Bi nɛy kulɛ muc kɛ nhök mi ce̱tkɛ nhökdu. Kä bi nɛy muc bä kɛ tiɛt ruaacni ce̱tkɛ tiɛt in ti̱i̱t ɛn ruaacni ko. Kua di̱t ni tini kɛɛl kɛ kɔ kɔ nɛy ti thil luɔt ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö ci nɛy nhɔk ɛ ji̱n gua̱a̱ra rɔm ni kɔ rɛy nhökädu. Ba ŋɔak diaal ti ɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi lɔ gua̱a̱ra. Amen. Amen, amen. Banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ ɛn dɔ̱ŋ bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ.